Es koj thaum hais tias koj loj hlob koj tham tau pes tsawg tus hluas nraug lawm? Ob tug. Ob tug. Tham tau ob tug me los ob tug loj, ob tug yug ob tug ntxawg? Loj. Loj. Koj kawm ntawv. Cov no tau ua si ne. Ua tsi koj ntxawm? Ib, ob, peb. Peb. No ces peb tuaj deev xwb ces kuv yuav los nug ob tug me ntxhais los ob tug mos ab no seb zoo nkauj seb npe hu li cas na. Nyob zoo. Nyob zoo. Es koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Pov Tsaim tuaj. Nyob Pov Tsaim, lus Hmoob txhais tau cas? Pov Tsaim. Pov Tsaim. Pov Tsaim txhais lus Hmoob hais li cas no? Pov Tsaim mog. Txhais lus Hmoob kuj hais tias, Pov Tsaim txhais lus Hmoob hais tias Pob Tsaig no yog? Yog. Tsis yog. Nws txhais tau lus Hmoob li cas no? Kuj tias Pov Tsaig xwb no los? Ntawd koj lub npe hu cas? Kuv npe hu Las. Las. Las txhais lus Hmoob hais li cas no? Hu Las. Las no puas yog? Las xws li tias dab tsi yus pheej muab coj los lag ntawd puas yog? Muab lag ntsev. Lawv coj lag ntsev no puas yog? Es koj xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Muas. Muas. Es puas muas? Tawm heev. Es yog li ntawd koj puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj lawm. Es koj tus hluas nraug nws siab los nws me los, nws siab los nws me los nws qis tau? Nws siab. Siab los? Nws siab tshaj koj los nws qis zog koj? Siab. Siab koj xwb. Es nws puas rog thiab? Rog thiab. Rog thiab. Rog yam kuv a. Rog yam koj thiab. Es koj muaj pes tsawg kis lus? 48. 48. Es 48 txhais lus Hmoob hais li cas no? 48 mog. Es 48 txhais lus Hmoob hais tias muaj pes tsawg kis lus no? Muaj pes tsawg kis lus? Tag kis mog. Es muaj pes tsawg kis lus? Nws muaj hais tias pes tsawg, muaj pes tsawg kis lus. Es koj tus hluas nraug muaj pes tsawg kis lus, koj muaj pes tsawg kis lus? Tus hluas nraug muaj 56. 56 txhais lus Hmoob hais li cas no? Lus Hmoob dawb txhais li cas hais li cas no? Li ntawd hnub no koj tuaj ua dab tsi? Hnub no tuaj ua fij. Tuaj ua fij, tsis yog tuaj deev xwb tuaj ua fij los? Los? Koj tuaj ua fij dab tsi? Koj maiv fij hu li cas no? Maiv fij. Maiv fij hu li cas no? Tsis paub thiab puas yog? Ua cas hnub no ho tsis pom tus aib nrog koj tuaj thiab, los yog koj tus nraug tsis nrog koj tuaj lawm? Nag hmo nag lus hnub no tsis tau kuv. Ua cas no? Hais no tsis hnov. Twb nag lus kev tsis tau qhuav tsis tau tuaj. Nag no kev tsis tau qhuav tsis tau tuaj los? Kev puas nplua? Tsis nplua. Tsis nplua tab sis nws tab tsis tau qhuav los? Yog. Kev nws ntuj tau nws qhuav tsis tau puas yog? Es koj thaum tias koj loj hlob koj tham tau pes tsawg tus hluas nraug lawm? Ob tug. Ob tug. Tham tau ob tug me los ob tug loj, ob tug yug ob tug ntxawg? Loj. Loj. Koj kawm ntawv tas koj yuav mus ua dab tsi? Kawm ntawv tas los nyob. Koj kawm ntawv tas koj los nyob. Es li ntawd koj puas tau kawm ntawv tas? Kawm tas kawg hais. Kawm tas kawg hais, txhais lus Hmoob hais li cas no? Es tus hais ntawd twb tsis yog lus Hmoob ne. Kawm tas xu ob no. Kawm tas lawv pes tsawg? Lawv cuaj. Lawv cuaj puas yog? Es koj kawm tas koj yuav xyoo no npaj siab yuav mus dab tsi? Xyoo no, xyoo no npaj siab mus pw. Xyoo no npaj siab mus pw puas yog? Es koj tsis mus ua teb tsis mus ua noj tsis mus ua zog los? Ua zog muaj covid mus tsis tau, ua teb los teb tsis tau zoo nraim. Teb tsis tau zoo ua. Teb tsis tau zoo nraim na yog dab tsi no? Pob kws tsis tau siav mas. Pob kws tsis tau siav mas yog. Es li ntawd tej nplej tsis muaj ua li tej los? Nplej peb yog nplej liaj. Nplej liaj xwb puas yog? Es nws kuj tsis muaj txiv mab txiv ntoo ua li thiab los? Txiv mas tsuav xwb. Txiv mas tsuav xwb. Tsuav li cas? Tsuav nroj kom tuag mus. Koj tias kom yus mus ib yam muab thooj muab coj mus tsuav nroj no. Tas li, mej Hmoob tsi? Peb Hmoob Sib. Mej Hmoob Sib. Es koj twb hais lus li ko puas yog? Es saib puas sib, hnyav los sib? Hnyav thiab. Hnyav thiab. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj npe hu cas? Kuv lub npe hu Nub. Nub no. Nub. Xws li lub nub nyob puag saum ntuj ntawd puas yog? Es yog li ntawd koj puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis tau. Tsis tau puas yog? Li ntawd koj tsis tau muaj hluas nraug thiab es koj nyiam ib tug hluas nraug li cas? Koj nyiam ib tug siab los ib tug me los tus qes los tus yuag? Siab yam kuv xwb. Siab yam koj xwb. Es nws rog yam koj los yuag yam koj? Yuag yam kuv xwb. Yuag yam koj xwb. Koj tsis nyiam tej tus Amelikas siab siab loj loj ib yam lawv cov Amelikas dawb Amelikas dub ntawd los? Tsis nyiam. Es ua cas ho tsis nyiam? Es tsis nyiam cov neeg siab siab thiab. Li ntawd koj nyiam cov neeg muaj muaj nyiaj los koj nyiam cov neeg pluag pluag xwb? Nyiam cov neeg pluag xwb, cov neeg muaj nyiaj ces txoj tsis tau hmoov. Dag kab. Tias. Li ntawd hnub no tuaj tsi? Peb tuaj thaij nkauj. Peb tuaj thaij nkauj. Peb tuaj thaij tau pes tsawg zaj nkauj lawm? Ob npaij xwb. Ob npaij xwb. Li ntawd ib zaug no yuav mus tsev los yuav mus tsi thiab? Mus tsev xwb. Mus tsev xwb puas yog? Nov qab lawm koj ua cas ne? Es yog li ntawd koj muaj pes tsawg xyoo os? Kuv muaj 16. 16 xyoo lawm puas yog? Puas tau npaj siab mus yuav txiv thiab? Tsis tau. Ua cas ho tsis tau? Es tseem xav nrog niam txiv nyob los. Tseem xav nrog niam txiv nyob no los? Es mej yog Hmoob tsi? Peb yog Hmoob Xib. Mej yog Hmoob Xib puas yog? Thiab hais lus hais tias nrog niam txiv nyob no puas yog? Niam txiv nyob. Li ntawd koj hais tias koj puas tau kawm ntawv tas os? Tsis kawm los. Es koj kawm txog lawv pes tsawg koj npom lawm? Kawm txug lawv tswb xwb. Kawm txug lawv tswb xwb puas yog? Es ua cas ho tsis kawm lawm? Es tsis xav kawm xwb. Qhov ntawd twb muaj ntsis tub nkeeg puas yog? Yog, muaj ntsis tub nkeeg. Es cia li tsis kawm lawm, es li ib zaug no koj npaj siab yuav mus tsi? Npaj siab nyob tsev xwb. Npaj siab nyob tsev, tsis tias npaj siab pw thiab xwb no. Es yog li ntawd npaj siab nyob tsev xwb, nyob tsev puas ua dab tsi li? Tsis ua dab tsi, nyob pw nyob pw. Pw xwb, ib tsam ho muab ntshav qab zib ne? Tsis paub thiab. Ces zoo siab na, nyob zoo na, kuv twb nug tas lawm ces tus no hu ua hais tias nws hu ua Laj. Cov kuv hais tsis tau nws npe thiab, koj npe hu cas no qab lawm hais tsis tshua tau. Laj. Laj no los yog Laj no? Hais tias Laj no los yog Laj no? Laj. Laj. Puas yog hu Laj no puas yog? Es koj muaj pes tsawg xyoo lawm ces kuv ntsia koj me aiv tsawv thiab. Peb no lam me xwb. Peb no lam me xwb kuv no puas yog? Puas yog? Yuav kawm. Es khoom nyob hauv nyob sau loj? Es li ntawd koj puas tau, koj ib zaug no koj tus hluas nraug li cas, puas kam coj tuaj, puas kam hu deev nws tuaj ntawm no pom nws seb zoo li cas, puas zoo nkauj yam koj? Zoo zoo nraug coj tuaj pab koj nyiam ha. Li ntawd nws ntshai kuv txeeb nws tus hluas nraug npaum no na. Es li ntawd hnub no yuav mus dab tsi xwb ib zaug no? Hnub no thaij nkauj tas peb mus pw. Ua cas no hais kom nrov zog thiab no mas. Koj yog yuav tsis no, hais kom nrov zog mas. Hais kom nrov zog. Tus no mas ua tau zoo luag tiag seb tus ntxhais no. Hais cas no? Koj hais cas? Hais tias thaij nkauj tas peb mus pw. Thaij nkauj tas ces mus pw, cas ho tsis nyob ho pw? Lam nyob. Nyob, nws pw tsis ntshai, nws ho muaj ntshav qab zib los? Muaj los txim qhov zoo. Ua cas no? Muaj los txim yeej qhov zoo xwb. Muaj los txim qhov zoo thiab xwb puas yog? Ho yog tsis muaj no ne puas zoo thiab os? Tsis muaj no tsis zoo li. Tsis muaj no tsis zoo li puas yog? Muaj no nws thiaj li yog ib qhov zoo puas yog? Yog li ntawd ib tag kis ib hnub tas los koj puas tau noj mov thiab os? Tsis tau. Tsis tau puas yog? Noj npeev. Noj npeev xwb, npeev txhais lus Hmoob hais li cas no? Li cas no? Hais dua, tsis tshua hnov zoo hais dua. Npeev hu li cas no? Pav. Pav no los? Es tag kis no koj noj pav xwb los? Yog kawg. Es tag kis no koj noj pav xwb puas qab thiab os? Qab thiab. Qab thiab puas yog? Tag kis nws noj.